Hallelujah. Balai belen tong thogo tamni malai. Ani Jisu Kristo ang may tumabanggay. Ang mungsa na tifan wana ya te kiriya. Te tension buku. Beba kai tu ni mangsi. Je tongmar beba kai tu ni mangsi. Apa ni bangin. Kaham te hamjang ma khairong ma te kubui te katha abo kaisa no lama abo nong kha Jisu Kristo. Bini hamjang ma khairong ma bo pai phliya ja te komori thaya ja. Sungsa komori thangai mano ba nog di family bombo pha busabati no yakari riwi phano mano ba nong sai chung phano ngai tonggai mano ke bono no chubani kai ba kai tot no ba Jisu no waisana nong ringdi hakete nini lage bo tongo te salbum brum nono chubai tongo nono langmari wi tongo kathang khlai tongo chamung ri wi tongo abo beba bini hamjang mati bini maya cha mati bini khairong mamangsi aboni bangino sarapsani bangphano tawana di takiri tension tongdi tamo chanai tamo nongnai tamo kannai tamo khlainai heni tawana di je ongna tongmani bebak no ongnai je manna tongmani bebak no mannai bas bakhawo karak ke puito khlai Jisuo yapre karak kisedi awasi sini lama angai mana chung osangsaro hamya chaya eba keba no kisi kasakpano angai mano ba tini chana tongka khana chana kre apano chung kathang tongo abo Jisuni hamjak mase abo kaitoni hamjakma marise chung kaplai ke yapri seka ke chokno hawo chini bangirang jagni no abo Jisu Kristo rina hinusuno kokri mani ukokno chung khakolaw khai sak soyui satok jakpano hamya khlai jakpano hinsa khlai jakpano khano kolaw khai Jisu krak basalayana hakisini a manthai tongmani a phola a mordrum brumni thiphlaya jak langmana chungbu kaituna ar manlai siwana a chukno hawo hallelujah tamni himba o sori engkha hani sanamjakmani hawono komori thangnai phola chung sakani phayu uphola ba sakawano teisa thangpinai asungsana rangcha risa ronoti tawana di tamni hinba chung ora chung srapsani bangaisa oboro srapsa tongthongmuni bangaisa modrumni tongthongmong kha abo chukno hawase ia prekra kisedi takphanu khoroksasu Jisu Kristo no sinia te saimaya te kahamno receive khai mayaro kaitoro krak hapaidi hakete ukok makahamrono khanadi hakete khaba sawi Jisu hapaidi hallelujah koroksasu boro sungsogya kare pabya kare Jisu kaplai ke yaprino krake sepeke chukno hawa tongne a kaitoni samung khlainai a Jisu ni samung khlainai a suwari ro tong thama baite bar sama baike boro bagrum bari masawite kaitona muno kaplai ke loblayo tamni himba chung koroksa sungsok yakar mabai borok belai no tong thok jaw te kaitro tong thok jaw kaitro musuk jaw ta ki chung ta thei thung chung bini lama kaplai ke yapre siwite hamsa jak tong nane bangini musuk jago hallelujah abon bangini tong thok di te basari te masari sapsan bangpono tawan di ta kiri di akite khak chang mawo hamsa ja ke basari hallelujah hambai Jisu jara kamri ma bagi thank you te belai na hambai jotono no kopma kamno kaplai ke receive khai na de hakite khakchang ma bai ke puito khai Jisu na hambai ya fardi mal amen